Cigonol gyntaf pnawn, Jordan Evans i'w chymryd i'r tîm cartra. A mor hawdd â hynna! Mae Airbus wedi mynd ar y blaen. Tyler McManus. A fe stopiodd pawb am eiliad. A fe laniodd y bêl ar y blaen troi Tyler McManus. Fel sy'n gall Linfield. Tu hwnt iddo fo. Gyda'r Ystyn. Egin Piers. A fe gymerodd yr ergyd hon o wiriad. A'r bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Rhys Williams. Wedi dod ymhell allan y gwrs Cosby gymryd y gic. Tuag at gwrs Cosby Airbus. Arthi. Ystyn yn colli'r meddiad ergyd o bell. Lewis Cyrrell. Newydd ymuno efo'r Fflint mae o. Bron iddo fo wneud i farc i'w glwb newydd yma na. Jordan Evans. Codi'r bêl dros yr amddiffyn. Linfield i'r llawer. A mae'n gic o'r smotyn. A mi oedd hi'n drosedd hollol amlwg. A mae'n gardyn coch hefyd. Ar ôl 90 eiliad o'r ail hanner, Paddy Lacey sy'n cael ei yrio'r cae. Ac unwaith, oedd o wedi rhoi'r gic o'r smotyn. Doedd gan Mr Livesey, y dyfarnwr, ddim dewis o'n dangos cerdyn coch. Greg Linfield nôl ar ei draed yn paratoi gymryd y gic. Ac yn taro trawst. Dihangfa i'r Fflint. Cyfle i raidd wedi wastraffu gan y tîm cartra. Jordan Evans. I frawd o Kieran tu allan iddo fo. Kieran Evans. Ffigo mynd un ffordd gan yn torri tu mewn. Not Nicky Ryston. Ryston yn mynd cwrt Cosby! Ac ergyd George Piers. Fod feddi heibio'r postyn. Fe dynnodd o'i ergyd. Tu hwnt i'r nod. Saf Rickett. Nôl at i golwr. Keegan Cian Jones. Ffyrddiad ymlaen i lwybr Linfield. Linfield ebyn y golwr! A Rhys Williams yn gwneud yr arbediad. Ond fydd yr ymwelwyr yn fwy na hapus na dim ond Cigonol fydd hi. A slac allan o'r cefn. Cyflwyno'r meddiant yn syth yn ôl i Airbus. Ergyd o bell! A Jordan Evans sydd wedi dwblu mantais y tîm cartra o'r diwedd. Yr ymwelwyr yn creu problema iddyn nhw eu hunan. A fe symudodd ergyd Jordan Evans yn yr awyr. A fe dwyllodd yn i'r Rhys Williams. Jordan Evans efo'r gic gornel! A mae'n dair! Peniad Craig Linfield ar y postyn agosa. A'r bêl yn fflachio heibio i Rhys Williams yn y gôl.